Soceng Dhenta constituency ka parlo Thedong Tharibasa Nola Sola Pensam Bheti Penchenglok Senso Be Arong Alang Sunalongan Karbianglong Autonomous Council Ritesh Enghi Humri Damsi Non Kibangji Arkoi ni Phaing Kora Hini Arni Ahutoli Hawaralong CEM Public Interaction Program Kapaman Ponji Arni Kachitong Dunjia Pandra Atom Pen Kachathan Kachimumpona Birta Perangke Pen Birta Nang Pali Soceng Dhenta constituency inglongar lokalong kedo rongnar kep sose arara tumalong an arkoi ni phai ke thom arni Karbianglong Autonomous Council Ritesh Enghi Senso Be arong along an palidamsi hada ke doara ratoma kisum ke boy doana lam ka jengki ka jathan padapon Lapen Senso Be arong alang sunalong an palidamsi am sose ka pajathang jia phan che sek jadang pon popusi lamchak chipideka Lapen non ke bangji arkoi ni phaing kora hini arni Ahutolia Hawaralong CEM Public Interaction Program Kapido Ponji Arni Kachetong Dun Edjia Phan Rakatom Pen Kachinki Kachethan Padapong Pini dak Senso Berong Soceng Dhenta Homustia long Pini dak nang kijui long Lake kopai ke mepe Nasi non Tasociklo 22 Arni dak CM Interaction Program aku tulia long program 2G ula soput hak si CM akehai Dr. Tuliram rang hang alang ni nang pin khata teng pen halo soar ni my meeting network kawe area tu manta parjunang ji lapen nang mithang chedam nang ji ula so jo ini si pini wang lo si Soceng Dhenta homosti kace baido akehai pi alang li difu disi official long mai doko ka joini salang li pini bang nang dunun eder lo pendak alang li long acara dun LCC chairman biasang hoke hai kedu boy chingwai chingsai pen halo soarni person si mai so interaction program long kidun ji la support hak ta chingwai lo pendak langsung tamelo mesen sonsi pini dak tingdam long pendak rong arada tum tamelo dak pa develop nang jipu sini li department tourism hin pen sitamelo arada ning ke hangateng pen sitamelo ke claim pon jipu sitamelo pini dak lam chak chipi pon sinon ke bang ji ani sitamelo ini tum dak tim Karbianglong siam kai pen danglok dak haragat ele dorsing rong hanga ke hai pen danglok ni tum asona lam tamelo kicing sai ta dolo la salang li tum pen klem rapet dam rapet la pen dak rong arata tum pen ning si wet pen klem pon no prote dak hawarta ke pa ching thur ji awar sai si mesen ason theklong la pen dak rong kiti ben danglok asona dak long ni ta miu la pendak non ke bang hutam ni theklong asi isi alam dak arong arata tum ta ke claim ji aning hang la soteng pen itu ke claim pon ji phang si sik pon la pen tim Karbianglong turam nang hang ke ja pon along alang li ke pin khata teng pen ni claim pon lo prote chun pon rek ji koson si theklo ilitum dak Senso berak kini Ritesh kebang thak ke ni tum ni klong pen si churu partik lo ki tum ke choro lam theke la lo lingkan kharokri sir kebra throk sir kep aningkan Bharat Kumar Timung MEC Soceng Dhenta Farman ningkan potam se dohut alang li wang chot pen binang an aningkan dolo ningkan krip ho bak arta suselo ningkaning koi thokep arta dolo pen pini ansi alang li tourism CM alang li Ritesh Enghi sa ini ke wang pot alang li pani tungke ningarong pik lo la pen churu par pik lo bangso hawarong rong kwan bak doi nili tum la bangso hawarlong ke rong nakep do nalitum hithi barba dakpen ko an hilola nilitum hithi bangke arong tin si ahithi pregre basonjo nonoso intiarong phangchorong lapen nonoso berong bangke parkuk abojar do hadaksi bojar chukuri dun lapen nilitum la Senso berong pen langsumi bikro rong pen
dak bisim terang rong bangke sapanula si buyar sikuridu si dak penili tum 25 kilometer dolang kilometer korok